Ove lisnate košarice radim kada želim svečanije servirati razne namaze. I zato su mi savršen izbor za uskrsnu platu koju danas radim i koja definitivno zaslužuje izgledati profinjeno i raskošno. Zovu se Vol au Vent, super su jednostavne i brze za izradu. Zapravo, jedino komplicirano kod njih je taj francuski izgovor imena. Puniti ih možeš sa bilo čim. Ja ću ih danas napuniti pravom paštetom od jadranskih kozica, dok ću inčune i kapare koristiti kao ukras. Plata najbolje izgleda kad je na njoj vidljiva igra tekstura i boja. Neka te kod slaganja plate vodi vizualni dojam korištenih namirnica, a ne redoslijed kojim si ih vadio iz hladnjaka. Zeleno začinsko bilje koristi kao kontrast jarkim bojama lososa i povrća, a uz to će i cijela daska odmah izgledati puno svježije. Kao što vidiš, stvarno se sve brzo posloži, a po meni izgleda i efektno. Ovako poslužene plate bih mogao jesti svaki dan, a ne samo za blagdane. Ako si istog mišljenja, pošalji ovaj video osobi koja ti ovo mora složiti za Uskrs. Dobar tek!